along nangli thangta pudundelo. Kulai lo langroi ok yo, bami bo ok yo, kidi pusori. Dak ke ingti pidun nai. Ingti pidunsi la. Hello everyone, kardom lapen welcome back to my another new vlogs. So, pini abang ta ako akimi recipe si neli nangthan nangcheshare pon-ikpo. So, non abang ke arni kangsam jo. Lapen neli ta mir lang chortang ejar en non abang ke free lo. Lasi pini netum arong langroi along hedi ok kelong ta ho. Amatsi hadak langroi ok si kechoji pu pini ke, lasi kopi ok ma langroi along kelong hedi, laso ok si neli nangcheshare pon-ikpo. Kopi pi ok lo pu-ik tha to. Lapen neli nangpaklang pon-ikpo de. Non abang si video abang start ponlo, so langnang a-ok abang daksi diplup lo jo. Hem asor abang rong damlo amatsi langroi along abang ok kiri pial hedi, amat laso ok kejor do ta ho, amatsi lasi kevanlo. So non abang ke a-ok abang neli paklang pon-ikpo. Daksi diplup ho. Keme susu ma langroi ok cholongle arji dingpik an lo jo. Nanglitum lason ok theklongle arji ding-o pu di nanglitum ta ho, tengkera tha laso ok amen ke angsu ta do aya. Ke angsu ta do jo. Bhari tengkera ok jo. Ekdom ati ta dolo bon jo. Theta nopo ke. Lapen ahut pen bojar along longlong seta la thek si longchot titi mati di. La thek thek ke longlele ke. Theta no ke. La ta lo pu bethe theta no. Jo lahai ke thepikpik an lo jo. Ai, jili la thek akethe theklongle arji ding-o lo di. Theta an tan jo. Lake tengkera ok abang lo, la tengkera ok detlo. Ke labang ke bami de. Ke bami ok lo. Kethe ledang hedi. Laso ok lo labang ke. Ke bami ok detlo jo. Jo. Ke bami ok lo. La itha. Nedang pen, nedang pen kethe bo lake ho. Lasi, laso ok si pini ketun nanglitum aphan nangcheshare pon-ikpo, kosonsi nelitum ketun ma. Kosonsi bami ok nelitum ketun ma, nanglitum aphan ta nangcheshare pon-ikpo pulo. To nangte video abang start pon nang de. Non abang a-ok abang nangliphan nangcheshare pon-iklo, anke mo ketun hosi ako nangliphan nangcheshare pon-ikpo. So non abang ke la ok lo hedi, bami ok ke la inglitpik lahai lo keter dodo mati di. Anke ladak ingti pipo, ingti pidet ke cham pame pono ta jo. Keter theklong mati di. Bami ok ke lason lo, kanglit ok an eson lo, ledang ta lo, kusi a-ok ta lahai ta hedi, ingti lapen theklo pen lason cham pame nangji. Anke non abang ke bami ok. To lahelo langroi ok ke jo, bami pu ok lo lake jo. Kiding suso di. Kevan komat lo? Kene ne de. Jo. Bok bok ke. Bok bok kan. Bami abang bo tu nai ke no ke. Ba lan, lan iri ton do. Lan iri adon thu kidi. Lo labang. Kusia so, kusia kali ke. Anke non dihun si sapha po labang ke. Ne bang lang chinglu dam-etpo. Bye bye. Dak ke ingti pidun nai. Ingti pidunde pulote inglit lampo. Lasi ingti pidunsi la. Aketer along pachepo nangpo ke. Ako la ingti pidun pen ta bidun verang, biver pulote di la ta pine detpo. Men thu lampo. Ta, ta. Cholo ingti. Ada ke nang. Jo, lake ingti ke-mix jo. Ni raha. Akethe nai ba. Lasi non abang ke dak hedi langdung kong na kalite men lamji. To la ingno keter theklong lo ke. Komo pen theklong ma laso. Theklongle mati di. So, hello everyone, non abang neli chotun chodang hem along anang lelo jo. Lang hadak chinglu thailo. Lapen ok abang ke neli basi sedelo, sardun si basi cham-e char-elo, lapen ok paklang thayo. Sonni do ok abang hedi, labang ke tengkera pu ok abang lo jo. Jo. Thetan tan neli paklang-iklo mati di pamota, lapen labang ke bami ok abang lo jo. Pen dak kepidunji aseng an ke lahai lo jo. La phai pen si tun-ik ponpo hedi. Lason ketun-ik pen chinine la bonta neli style ke lalo, lason si tun ponpo. Lapen lahai abang ke hedi aphu arme lahai abang ke ke-fry along si bidun-etpo. Nai ingvai pon lapo. Non abang la a-ok kethe kethe abang si chopon hedi. Baki an ke fry etpo. Lapen nanglitum lason bami ok choma choche ma, neliphan mo comment box along than pachini tha de. Pen hedi, lapen kecho abang kecho lo tahai lo mane hedi, bonsita mane kosonlo keselam abang la neliphan comment along than pachini tha. Neli abang chotun thekthedet jalo, la jangthu pensi tun pon pen non abang ke. Ta kosonsonsi ketun ma, neliphan nangthan pachini tha ho. Pen ati ta dolo jo, langtha. Okay, ati lo labang ke, bami ok ati lo. Lahai ke fry et lahai abang ke. Oh, bon ano dei. No de chodor. La-an tuna, kalite chodordedetji. Si la-an abang ke neli tun ponpo pulo, labang ke non Rupjili ke fry po pulo. So, ketun abang le start pon thulo na. Pen ladak kepidun aseng an ke simple, lake bokbok theni, birik theni, harsun ke arpum ni, la thengsak sorvo, harsun so toktang, tespat, anke dodi pasphuron, ladak non neli ingti tharmi abang patip etpo. Abang jangthu dung etpo ladak ho. Anke ladak ta ingti tharmit patip etpo, patip etsi, arnu ponpo pulo. Gas amede abang pabihoi na. Neli ke bami ok lasonsi tun pon jo, kecheng fry det lang pulo. Non do-an ok abang ke fry tangthailo, lake ladak, bami ok det abang lo, tengkera ok abang along kaprek si fry ponlo hedi. Lapen non so karahi along thotlo ke, lahai kachebon ponlo hedi. So karahi along thotlo, labang jo thupo. Lason ke air. Tespat. Si non abang la penang an sekoi lo jo, ladak pidunpo bokbok. Pen non abang ke do-an ok ta fry tangthailo mati di. Anke non abang ke, la bokbok abang si tun pon bomlo. La papanjir et na. La papanjir et si, ke la langdungpo, langdungdet si ke ok dokpo hedi. Non mosola pipima jo yan ta non si jok un-etpo. Lake jeera do, dhania do, garam masala, and birik do. Kedo la. Dak pidun thuji ako tharmi, tharmi pen la-an pi-ilo, tharmi pen ingti abang ke di, anke mo ok ke fry abang penang an tharmi ingti pilo mati di, anke mo dokthu ang nanglo, mo chomat et pusi, pidun thupo hedi. Ke dak dothulang labang ke harsun so ketok ta. Kecheng pen pidunlo pulote sekha hale po he, amatsi kecheng pen pidundedetlo, non si pidunpo, anke la pirvo lo chini ma, thengsak sorvo. Kadai phun thor thor na. Pen gas amede abang pathe hoi na ho. So non abang ke han abang lang pon thu na ho de. Jo la ingtha. To majang thu nang cholo mati di, gas amede abang pabihoi na. Abang ke. Lapen hedi, lapen ok ke fry lok long hedi. La do-an ajaga adim an. La do-an adim the baby asoka lo an hedi. Sob jangthu kachingdak an si hedi, ekdom pomat ter-i-et hedi. Non la gas stove along an ta hedi, ekdom sob jangthu saidelo. Lasi non abang ke la lang dun-etlo. La lang abang neli POA jo. POA mane ok men-i dor chit anangpo hedi. Lapen penang an parklong na. POA, PO nang. Lapen lang abang ke do-o jo neli pi, la cup phli lo neli lang pi, la itha la kangvoi. Ko-an ma lang ke-ong ke-ong-e nanglitum theklong-ikpo jo. Anke hedi, la arklok tet lo pulote, anke dak ok jok dun nang. So non ako abang ke lapu angse paparklok si nang. Mosola pen hala ahan alang pen mix si nang, la mix tangdet pulote anke hala bami ok abang jok nang. Athe bami ok ke mender klu si than than mati di amatsi, neli ta kitun arji pading chetpo pu jalo he. Hala ili kai chover ok pen te labang asap kitun abang arji pading chetpo pu jalo. Lasi non abang ke la parklok nang, la parklok nang ese la ok abang ko jok. So non abang ke ahan abang lang pon nang ho. Arklok tet an lo jo. Mihi do jo, mihan ta theklong longle ne. Lapu helo, nelitum ke rong along ke lason helo, han an chotun ta hedi. Kaprek style ta thek-o-elo, decorate ta thek-o-elo. Koson ma kitun kedang nanglitum theklong lapu share pon-ikpo. Okay, non abang ke lam bangso elo, ok abang le jok-ik nang, jul helo ok in. Ke fry tanglo ke, mane full fry kali hedi, half fry si selam po. Lapen non abang ok jok, lapen non abang ok jok thailo, non abang ke kam avelo, kup cheng nang, un an parklong nang ke, aning hang an parklong nang ne, thangta pudundelo. Neli ota odundelo, aning hang an parklong nang, kup cheng nang. So, ne kam abang tanglo, anke ba, menang arklok arklok ko mo alang themlo pulote, orek jo kasu ba dhania jokpre nangpo. So, anke tanglo. Lapen nangtum koson son ma, bami ok kitun neliphan mo comment box along aphan pachini kali. Neli ke lapu-an cholo jo, kethek ke bok bok pen tunpo, langdun chompo. Anta chomesen titi hedi neliphan ke. So non abang ke padun nang, ma le ko chetong thulu nang. So non abang ke, han abang menpo, neli ala ingvoi vepinlo, lapu hiju ko chol hedi lang ok kitun ke, ingvoi dun aret ke ingjir nangpo hedi. Ingjir nangpo kamatha. Chol helo han abang ke alang thep pura lo, tomo alang do pia. Non ke la bore jo kasu da jo. Velo pulo. Lapen lang ok han kitun ke di, samus pen ingvoi dun aret along ke ok ingjir chehek ke pulo di amatsi. Asonsi parting ting lo. Pen ok ta menlo, non abang ke neli gas abang off chikchikpo. Pen jangthu kachingdap thu ke hedi, kam kethelo. Anke labang ke, ke fry ok abang lo jo. Hai ke, ke fry ok abang lo. Sob jangthu han saidelo. Pini han recipe ke dak sington-ikpo hedi. Jo la ino apis lang-iktha. Jo, lahai lo apis ke. Ingjirje, ne ingjir di bon pial hedi ingjirje. Lapen hedi, kecheng, pini lo ahan abang hedi, kecheng a-ok abang fry hoisi, ako bok bok pangjir-et si, alang dunsi, ke la ok abang kejok thu mati di, amatsi sopon pini ok abang ingjirjedetlo. So, ingti abang ke neli aphi chomalo dokdede amatsi ako kejok thule hedi. Lasi video abang ta dak sington-ikpo. Nangdunsi, lason ok amen ta. Bami le dang. Bami ok, recipe neli ke lasonsi selam ponlo, tun ponlo. Nanglitum jongsi kaprek style dolang, chinilang pulote neliphan mo comment box along than pachini-iktha. De. Bye.